Ay, napagitaw na ka. Okay ya? Makan ni kayu dulu. Lira lira fajjabase ay kaktani, guira guira nagtok baso ay tani. Nung si may tungkong jabaso ay kaktani, tamoy mapachum baso ay kaktani. Lira lira fajjabaso ay kaktani, guira guira nagtok baso ay tani. Nung si mapachum baso ay kaktani, nung si may tungkong jabaso ay tani. Fajjabilak tayo ng tani, laibog fo mo matana.